Дзауы районы Ниниайы хъӕумӕ рӕстмӕ фӕндаг кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ цӕрджытӕ тыхстысты, уӕлдайдӕр мӕгуырау боныгъӕды. Сӕ фарсты фӕдыл рагӕй хъаст кодтой, фӕлӕ сӕм хицауад ӕрмӕстдӕр ныр ӕрдардта йӕ хъус. Амӕй размӕ цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреймӕ. Уый хъӕппӕрисӕй фӕндаджы арӕзтад хаст ӕрцыд АЦАЗ программӕмӕ ӕмӕ наци бонты ӕрӕвнӕлдтой арӕзтадмӕ. Ныр къуырийы бӕрц Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц фӕндагарӕзтадыл. Нырма кӕнынц уӕрӕх, уый фӕстӕ слӕгъз кӕндзысты ӕмӕ ныккалдзысты лыстӕг хуыр. Фӕндаг арызта Нинӕйы хъӕумӕ Джауы районы хъӕуы цӕрджытӕм практически нӕ цыди машинӕ зымӕгон дӕр, сӕрд дӕр проблемӕтимӕ. Мӕ асаз арӕзта грунтовой дорога уыджени, мӕнӕ ерын лыг кӕнӕм куыд ӕвӕнут, афтӕ. Стӕй аципкъар сауджени, бирӕ рӕттӕджы донӕн трубатӕ ӕппӕрст дӕр омӕрсӕуа, мӕ йӕ былтыл адгуытӕ. Водостуктӕ ма в течение двух недель къуморыст фӕуы. Районы сӕргълӕууӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй фӕндаджы дӕрддзӕг у 2 километрӕй фылдӕр. Ӕмӕ арӕзт куы фӕуой, уӕд та ӕрӕвналдзысты Жрия ӕмӕ Ногхъӕумӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Четкъоты Регина, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон.